He lelei mea uma. He lelei mea uma ua ia ai e A whatasi mai a o te filemu. So se galuega pule lou matai, Ou te loto atu filifili mai, Sasae Sisifo Toga po o Matu, Paia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te whaia pea, O lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga, O le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea, O le mana o Iesu e moni lea. Sa e sisifo Toga po o Matu, Paia silafia po o le fea itu. Pule mai lou matai ou te whaia pea, O lou finagalo o lou loto lea. Moni e tutupu o mea e tiga, O le mau a Paulo fai mai e mafai. Mea uma lava pe atu mai pea, O le mana o Iesu e moni lea. Sos. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. E ia whapaleina oe i o vae i le viiga. Woo! La ei oe i le viiga. Give you the glory and honor, Lord. Praise thy name of you, Lord. Hallelujah. Hallelujah. God Almighty. God Almighty. Worthy, worthy. Mighty, mighty, mighty. Glory, glory, glory. Holy, holy, holy Lord. Hallelujah, God of gods and Lord of lords, God of everlasting. Hallelujah, God of universe and God of, hallelujah, of everything. Never change, yesterday, today, and forever. Hallelujah. Hallelujah. Faamanuia mai lenei taeao lo matou Tama, manatua o pe gatafailagi i au faamanuiaga agalelei vasega o lenei taeao ma le matou tuutuulima le afi o le polokalame Tama tuuina atu lelei ai lou aiga ina ia o matou i ai pea i au faamanuiaga tutusa faatasi maia tatou ma lau afio lo matou Tama. Faamagalo lau auauna le tagata agasala. Faamagalo mai lou aiga e ala iā Iesu Keriso ma lona toto paia. Faatasi maia, faatasi maia tatou ma lau afio lo Iesu. Amene ma amene. Wow! Yeah. taeao mamalu, le taeao manuia, taeao fiafia, taeao olioli. Faamanu le suafa o Ieova lo tatou Atua e le aunoa. Ua taitai mai lo outou soifua ma lo tatou ola i lenei vaega o le taeao. Foi ei faamanuiaga ia te oe i le agalelei o le Atua mo oe. Ia e faamanuia atu ai lenei taeao matagofie. Haleluia, o tatou i ai tatou faasoa i le agalelei o lo tatou Tapaau o i le lagi. Faafetai, faafetai ia Tama i mea uma ua saunia mo lana fanau, ia, ia viia, viia, viia lona suafa e le aunoa. Le Atua o Aperamo, le Atua o Isaako, le Atua ia o Iakopo, praise God. Haleluia, ia faafetai la i le Alii i ana faamanuiaga. Ia, ia viia le suafa o le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia i lenei taeao. Ia faamanuiaina lona suafa e le aunoa. Viia le Alii. Haleluia. Faafetai manaia le tau i totonu o Samoa nei. Haleluia, praise God. Haleluia, haleluia. Ia le Alii o te iloa i ai le manuia foi lenei taeao, ia ia agalelei le Alii. Alafai mai foi si o tatou aiga i faamanuiaga, ia ia tumau i le Atua le viiga, praise God. Tuu. Haleluia. Faamanuia atu le Atua mo oe lenei taeao. Praise God. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Thank you, Jesus. Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Ia o tatou tusi faitau. Hallelujah. Praise God. Hallelujah. Ia maua ai se tatou faamalosi foi mo lenei taeao. Maua le tusi lea Korinito, muamua le Korinito, lona mataupu e 5. Korinito. Tau i ai foi le Korinito alii le Tusi Paia alii. Muamua le Korinito i lona mataupu e 5. Ia tuu i tua le tagata amio leaga o le tala lea a le Tusi Paia. O tatou ua tatou tamoe punouai, a, e o tatou faalogo, haleluia, o galuega tatou te faatinoina, ia omai e le o le malo, e le o le upu ma le gutu, a o le lea. Auā o le Malo o le Atua e le o le upu, e le o le upu, a o le malosi. Ia e le o le tele o le lauga ma tele le a, me pei o le uiga tonu na. E le o le ova o le tatou lauga, ova le tatou folafola. A o le manaomia mai ia le tatou faatinoina o le polokalame e tatau ona i ai. Ia faafetai mo le faatalofa i le uso auauna, Pae Seiuli, viia le Atua, praise God. Agalelei atu le Atua i si o tatou aiga. Faamanuia, faamanuia le agai mai lenei taeao. A lea ua oo mai i, haleluia, i o tatou iloa mea uma tatou te faia i le tatou malosi o le faatinoga. I nisi upu lata mai o le faatinoga i tatou e moomia e lo tatou tama Shelley talofa. Ia, ma usuai mai foi tini le malana paia, viia le Atua, faafetai tatalo. Faafetai mafuta mai, viia le Alii, agalelei atu le Atua mo oe le tuafine po o oe foi le auauna tatalo a le Atua, viia le Alii, faafetai faamalosi. Le lau tatou le mataupu le lima, le faapea mai, ia tuu i tua le tagata amio leaga. Lona uiga, aua tou te toe vaai i tagata amio leaga. Haleluia. Tatou vaavaai sao i le Atua. Tagata ia amio leaga ma ana amio fai pea lana ia amio leaga. O le tala lea a le Tusi Paia. Molimau o le Tusi e 22, le Tusi a Faaaliga, lona fuaiupu e 9 ma le fuaiupu e 10. Tagata ia amio leaga fai pea lana amio leaga. Tagata amio le tonu fai pea lana amio le tonu. Tagata ua amio tonu fai ua lata ona ou alu atu. Mai la lau faatonuga. Ia lea lau mai tuu i tua le tagata amio leaga. Ia, na o tatou tagata o lo o lo o tau faaali mai lava le tulaga tuai, ma le uiga tuai, mai tuu i tua. Aleluia. Ua salalau le tala o ia te outou le faitaaga. Ia, le koiga tagata la lena, a, mai aveese. Fasioti, in other words, a crucify the flesh. Ah, hallelujah, so le manaia o le osooso le i'a le tagata lea o Shelison. A o le poto le i'a e osooso. Ia o isi tagata a pese le lotu e osooso, a e osooso le tele ae nofonofo a. Hallelujah, a poto le i'a vai le viivii mai a le i'a le osooso. Ia le Alii. Ua salalau le tala o ia te outou le faitaaga, o le faitaaga faapea foi e le o taua i nuu ese. Foi e le o taua. O le faitaaga faapea foi e le o taua i nuu ese, ina ua faia ava le tasi i le ava lona o tamā. Ia vaai a. A tou faalogo mai, mea lea na fai e le tamaloa o o Apisaloma. Fai ia ava, ia ava lona tamā, a, ia leaga le faatonu. Ia e le tatau ona fai. Ioe, pei o le alii lea o Reupena, na alu ia, ia Selepa, a, le auauna a Lea, oi le auauna, ioe, le auauna a lona tinā, ae toe alu i ai, ioe, ae toe alu tamaloa i ai i le ava a Iakopo. E se le manaia o lea mea. Lea, o le faitaaga faapea foi e le o taua i nuu ese, ina ua faia ava le tasi i le ava a lona tamā. Tatou iloaina e faapena le olaga. Tina na iloa o le toalua o lou tamā. Ioe, a lea ua e alu atu lua toe momoe. O le mea sa tupu ia Reupena, a. O le tala a le Tusi Paia, o le mea na tupu e toe tupu, e tupu e toe tupu. Ioe, mo le mea o le alu le, o le, o le, o le fafine i lana tama toe alu faapena. Alu le tamaloa i lona. Leaga e ala ona toe tupu o le faamalaia mai le Atua. O le malaia mai le Atua fai mai a tou le faalogo i le afioga a le Atua e tupu mea ia ia te outou. Ia lea o tatou tala na le tusi e Deuteronome i lona mataupu e 28, amata ai ia. Ioe. E faamanuia, afai tou te matuā faalogo i le afioga a le Atua, faamanuia le Atua, ae afai tou te le faalogo, fuaiupu 15, e oo mea nei ia te outou, tutupu uma mea uma na aisa lona la tatou te le i tino. Tatou te manao e faaoo la tatou savaliga i le agaga ina ia o tatou malolosi ma o tatou pepese ma o tatou aleluia i le Atua manumalo ma le Atua silisili ese. O outou foi, ua outou loto fefete ea. Lea ua talanoa atu i le Ekalesia i Korinito, Korinito, ea, afai e nuu ese o tagata faapaupau olaga. Aleluia. E tatau ona tuu le tagata amio leaga, aveese ona mo le tagata amio leaga le mea lena. Ui mai ai faaleaga ai i tatou i galuega a le o lo o leaga. Io Satani ma ana au ia te oe le pule, ia te au le mana. Mea na sa fai o tatou ola faaletino. Haleluia, o le faitaaga o le mulua kiga vaai o le toalua o le isi tagata kiga vaai atu, ioe, o le fafine ae tatou o ai ai tiga le vaai atu o le tamaloa ae faapopo atoa ia mea ia ua tau tatou aveese. A ua tatou i ai i le taimi o le faaolataga, a tau le faaolataga ua faaolaina i tatou mai le leaga sa tatou i ai. Tatou liliu mai i le Alii ma le agaga faamaualalo ma le loto atoa. Haleluia. Tuuina atu o tatou tino i le Alii o le taulaga e ola, e paia, e malie. Ia le upu na Paulo ia Roma. Roma, tuu atu outou tagata i le Alii. Outou tino i le Alii o le taulaga e ola e pai, aua le tuua i. Haleluia, i le mea sese. Ina ia tatou faamalosi pe a. Mea lea na maliu ai si uso lea e talatalanoa pea ai lea na maliu nei le atalii o le Atua lea na maliu mai Iuta. Haleluia. Ia o lana faamalosi lea toe fafagu ai le loto ao ka e vaai gutu o tagata mo le agaga lea. Ia matua fetuuina agaga faasalavi. Tatou tautala i le mana. Tapuni le gutu o le tagata i le suafa o Iesu Keriso. Ia viia le Alii, e se foi le auala na faaaoga e si atalii e fai ai lana auaunaga. Ia viia le Atua. Malie Losa, tasi Kuresa, talofa. Talofa atu i le aiga lea mai mai Hawaii, malo le agalelei, malo le i le agalelei o le Atua, taitai mai le soifua ma le tatou ola. O outou foi ua outou loto fefete ea. E talanoa ia Korinito. Leaga le iloa atu mea la e tutupu mai Korinito. Te iloa atu e le aposetolo, ekalesia e fepiopioai. La e tau mai le mataupu muamua. Haleluia. Fai isi o Paulo isi faapena. Aemaise la o le tusi lea pei o le tusi ele na ave mo le tagata loto fete ma le tagata pei ua sailiili mai le mea la sa tupu i Utah. E omai o le abortion, ioe, o mo le mulilua le faitaaga, fai mai o latou, o latou ua O le faasotoma ma le faakomolo, o le faiaiga i uiga sese, teine ma le teine, tama ma le tama, fafine ma le fafine, tamaloloa ma le tamaloa, ae o feakisi. Ioe, la e fai e tagata, ioe, talofa, o se oli i lona iuga. Lea na taumafai toe faamalosi atu po o i ai se avanoa le upu a le Atua, tatala le loto ma faalogo i le upu a le Atua ina ia ola ma ia maua faamanuiaga mai le Atua. Mea atu tetee mai o a le vaina i ua ina latou tagata valeina le tagata o le Atua. E via le Alii. Pa le faga uma ma le, ma le auauna a le Atua. O o lona agaga i luga o le Ae a oe, la e ke pologa, pologa e oo i tagata la e fiafia, tagata toatele, tagata ua foi against, a. Ua le faatinoga o le malosi o le tagata lea. Le fai mai le upu e le o le upu ma le malosi mai lona malosi. O le a le mea o lona ola atoa. Na ua tuuina atu lona ola. Amuia le tagata e faamaumau lona ola ona o au, o Keriso lea. Aleluia. A o le faamaumau lona ola ona o le lalolagi, le lalolagi lea. O outou foi, ua outou loto fefete ea, ae tou te le faanoanoa ea. Tau faanoanoa. Tau Salamo, o le a le uiga o le upu faanoanoa? Salamo. Salamo i luma o le Atua i mea o tatou sese, tatou tagata agasala. O le lapataiga a le isi tagata agasala ia te oe le tagata agasala, o le tagata agasala lea, tagata ua tulai mai le oti. Haleluia. Ua tulai mai le oti a ua ola. Tatou uma, tatou talia Keriso, sa tatou feoti. Ae a, ua faatuina i tatou e Keriso tatou te folafola mo tatou faamalosia. Ae tou te le faanoanoa e ina ia tuueseina ia te outou le ua faia lenā mea. O ai? O ai le ua faia lenā mea iā oe? O ai ua faia ia te au? O ai na faia ia te au? Satani. Ina ia tuueseina ia te outou le ua faia lenā mea. Faia e Satani. A fai foi le aveese la tagata ia. Aua e te faauo i ai. Aua e te alu i ai, aua e te mulimuli ai. Aua e te tosina ai, ae tuu pea le tagata e alu e fai, ioe tuuese mai ia te i tatou. Ae tatou vaavaai i le silisili ese ma le matagofie o le Atua lo tatou Tama. Le Atua le Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia. Tuu ese le tagata tuai e faalavelave gofie o tala na Paulo ia Efeso. Tō ese le tagata tuai. Tagata na ala ia tai tatou le faaaogaina o le olaga tuai, le olaga faitaaga ma le olaga Gaoi ma le olaga o le ita, leai se onosai, leai se faapalepale, olaga o le muimui. Ioe, o le tala na, fai mai tuueseina ia te outou le ua faia lena mea. Tatou ai foi tagata faalavelave ia te aveese. A tautala mai foi ia e tautala atu tuuga mea uso, e le moomia, e le moomia oe e le Atua e ke faia ngā mea. Ia le Alii. Praise God. Faafetai foi mo le faatalofa i te i latou ua alafai mai lenei taeao. Ia viia le Alii, faatalofa foi i le tatou ofisa tutotonu Global Kingdom. Ia, ia, ia i le agalelei o le Atua. Ai ua tolu, o au foi, o lo o le i ai, o lo o le i ai lou tino ia te outou, a ua ia te outou lou loto, ua uma ona ou faasino faamasino i le ua faia faapena lena mea. Aleluia. Peiseai ua ou i ai lava. Ioe, fai mai e lau le tusi lea tusi mai o i Efeso. Le ua aumai la le fai mai ai le tala. A fai mai e ui ina ou le i ai ia te outou, a lea ua ou tautala i le tagata lena. Lea ua tautala atu le Afioga Paia a le Atua. Tatou sosola ese. Run away, flee from the devil. Hallelujah. Tetee atu. So we can resist the devil. E fai tatou tetee atu i le tiapolo. Ea. E tatou taufetuli le olataga ua saunia. Le tamoe a Lota ma le sola a Lota. Sola na faatonu sola. Sola e te ola ai, Lota. Fia sau le fafine e ola amio leaga. Liu tupua masima, aisea? E le manao e sola ia Lota, e manao ae aumai ana vali laugutu ma ana mea la le ioe ona ofu ma ona nana toe faasaga i le nuu niu tupua masima a la e tamoe vai e le manao Lota i se fafine faalavelave. Haleluia. E le manao ai Lota i se fafine faalavelave. Aleluia. Aua ne i faalavelave atu ia te oe le fafine ma ana teuga ma ana mea. Ia la ua liu tupua masima, tele o i tatou e liu tupua masima. Lona uiga tatou te taufetuli a o tatou tupua lana tatou kekepa i mo mea o teuga mea faapena. Ioe. Faasili ia te oe nā mea. Ae tatou vaavaai i le Alii. Praise God. Pe a faapotopotoina outou faatasi ma lou agaga, ma le mana o lo tatou Alii o Iesu Keriso, i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Fai mai nei ia te outou lou loto. O le ele ou te le o ia te outou o le ou te nofonofo atu, o le ou te i Efeso o le fai le talaiga. A o le tala ua omai tagata aumai lea ou te fai atu ai ia te outou. Ma talatalanoa ma apoapoai ma faamanatu atu ia te outou le mea e ao ona outou faia. Aleluia. Praise God. Le toe faalogo mai pe a faapotopotoina outou. Peisei. Haleluia. Pe a faapotopotoina outou faatasi ma lou agaga ma le mana o lo tatou Alii o Iesu Keriso, o lou loto ia o tatou i ai faatasi ma Keriso i faapotopotoga ma mea tatou te talanoa i le suafa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Tou te tuuina atu ai le ua faapea ia Satani e fano ai le tino, ina ia sao le agaga i le aso o le Alii o Iesu. Faafefea tatou tuua le tino o le tagata lea ia fetuu le agaga leaga, fetuu Satani ma ana au. Tulai mai le tagata pei o le mea foi laau o le titania ma le saito. Faataoto le titania ma le saito. La fai mai le Atua tuu i ai le avanoa, fai mai le faifaatoaga tuu i ai le avanoa, aua le toe faia. Leaga e le iloa po o fea, pei lava o le, o le, o le, o le, e tutusa lelei lau, e tutusa lelei laau ia e le iloa e tagata. Haleluia. Aua la lana iloa ua faatoa iloa i le taimi ua fua ai. Ae i ai sina vaega o le laau lea e iloa ai. A o le laau e tutusa lelei. Excuse me. E tutusa lelei titania ma le saito. Ae na o sina vaega, haleluia, ona lau e iloa ai o le titania. Ioe. Praise God. Mai le amataga la ua iloa. A, a oo la ina fua, na vaavaai atu loa la ia lea. E le fua la le titania, a o le se i toe fua. Aleluia. A lau fai mai, aua, aua le faia se i oo i le taimi o le seleselega. Ia mataulia la o isi mea ia, pei o lea ua manao le Atua, pe a mataulia oe afai e tupu ma lou toalua, faaletonu lona olaga, la e fai mai le Tusi Paia o le tane amiotonu mo le tane faaolaina e faaolaina ai lona toalua. O le toalua amiotonu e faaolaina ai lana tane. Lona uiga la e tutupu faatasi pei o le saito ma le titani. Ae a oo ina manuia e vaai mai au ai ona taitai atu le ato o le tamaloa ua alu atu ma lana Tusi Paia e alu i le lotu. Lona uiga tatou fai tatalo pea mo le agaga lea ina ia manumalo. Ia vaai lau manumalo le agaga o lea tamaloa ua uma lona toalua. Manumalo le agaga o lea fafine ua aisa o le ata o le titania ma le saito. E tutupu tupu a e iu a ina liu saito le titania. Haleluia. Ae afai e oo atu a e faaletonu a sala ese loa tiai. Haleluia. E oo loa ina matua ua iloa le saito, ia, ua iloa le, le titania, ona atu loa lea le aufaigaluega a le taimi ua matua le saito. Ua o le ua matua lou olaga faaleagaga. Ua matua lou olaga faaleagaga. Ae a, taatia le saito toi tea tatou vaai atu ua taatia. Io tatou ola faatasi i le titania ma le saito. Ae a, taatia pea le titania ia fai pea sau fai, ola pea oe atonu pea o le pea mea na lea ou te o le ata. E i ai le manuia o le Atua e tafe atu i le Hallelujah, praise God, pe te u fesootai, fesootai ia a ia fua mai ai, ua fua mai o le fua mai le titania a ia le Alii. Fua mai i, le, i lona olaga faaleagaga. Leaga o mea fai e le Atua. Haleluia, o mea fai e le Atua. Na faafefea na iloa e, e, e Tamara. Haleluia. E faafefea na fai ane e Iuta ia Tamara, ua sili lau amiotonu. O, o Iuta o le tagata o le Atua, a o Tamara o le fine o nuu ese. A ua fai e Ruta le upu, oi e, e Iuta le upu, ua sili lau amiotonu i loa. Aisea mea fai lea upu? Ua fua mai le titania. Fua mai o le saito lelei. A la ua sili lana amiotonu. O le fafine na e toala faautama mai ai le gafa o Iesu Keriso na fanau o Faresa ma le tama o Sera. Faresa la lena ia fanaua mai Arama, fanau mai Apinatapa, fanau mai foi ia, ioe, ia, ia le gafa lea sau ai ia, ia tama o Eresuma, ia na, lea ua tatou te iloa le gafa o Iesu. Praise God. Le fanau mai ai ia. Aleluia. Tatou vaai le gafa o lo tatou Alii. Se i faasino atu, se i tau. Lea, Faresa, fanau le Faresa, Esarona, fanau Esarona o Arama, fanau e Arama Apinatapu, fanau e Apinatapu o Nasona, Nasona Salamona, Salamona ia Poasa, Poasa ia, Haleluia, ia Opeta, Opeta ia Iese, Iese ia Tavita. O le tupu. Haleluia. E lelei le Atua. Praise God. I taimi uma tatou te faamanu le suafa o le Atua. Haleluia. Glory, glory, glory. Viia le Alii. Kau vevela mai le mea sona. Ia, ia, ia le agalelei o le Atua pei ona e faalogo mai. Tatou vaai ua tupu, ua tupu mai ai. Tupu mai le fanau a Tamara. E le i tupu mai se toalua o Iuta i se taimi Eperu, na tupu mai le toalua o Iuta i le fafine, fine faapaupau. Ae sau le fine faapaupau, fai mai le tala a Iuta, ua sili lau amiotonu i loa. Toe oo mai foi le isi fafine faapaupau, na vaai le fafine lea fai mai lana tala i sipai e toalua na o atu sole. Ua liu suavai o matou loto. O ia o le ata o le titania sa ola ana, ae a, ina ua pai ai le toalua lea ua aumai, ua nonofo ma, ma Salamona ia, ia Raava. Lea, o tupu faatasi le titania ma le saito pe a vai, ae a, Faalogo i le upu a le Atua le Titania lea. O le ata o le tagata faamaualuga ma le tagata ma le fine faitaaga. Ae a? Fanau mai e le fine lea le tama igoa ia ia Poasa. Viia le Atua. Ola foi Ruta latou ia o le Titania i lo latou nuu. Ae a? Ola faatasi ae ma Malona, ola ma, ma Naomi. La le ua nonofo ma Poasa. Lale o le saito lelei, o le saito matagofie, o le tolu ai lea o tinā o nuu ese, o le tolu ai lea o Titania e tutupu ane i totonu faatasi ma le fanau a le Atua. Ua lelei, e moomia o lau galuega e manuia ai le isi tagata la e agai mai. Ia le Alii. Praise God. O le a le titania o le olaga aea ina ua faalogo ma fafaga pea i le eleele lelei o le upu e faga pea i le fatu lelei. Haleluia, i timuga mai le lagi ma le sau mai le lagi pei ona fai mai ai o le tusi a Isaia. Pau ifo le sau mai le lagi i luga o le eleele tupu mai ai le fatu lelei. O le ata o le upu a le Atua e pau mai i o tatou loto. Fai mai e manuia le mea e alu i ai, manuia le mea e alu i ai le upu a le Atua. Foi mai e manuia, e manuia le mea e alu i ai. E le foi fua mai. Pau mai le upu a le Atua i luga ia te i tatou na o Titania, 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 a le palasi mai o le faauuga a le Atua. Tatou ola ai, tatou manuia ai. Ua e tu ai ma e pese, ua e tu ai ma e alaga, ua e tu ai ma e fiafia. E viia le Atua. Praise God. E le tusa lo outou mitamita. E le fai mai, tou te tuuina atu ai le ua faapea ia Satani. Ah, lona uiga, haleluia, e fano ai le tino. Ia, e fai foi tatou tuuina atu ia Satani le tagata e sasa e Satani. A le ina ia sasa ai le tino o le fai mai ae sao le agaga i le aso o le Alii o Iesu. O le uiga na o le tagata tatalo. Na te fetuuina le galuega faasalavei o le leoleo lea. Ae tatalo ia faaola le agaga. Ae afai ua le foi mai, e se mea te popole ai. E se mea te popole ai. E le tusa lo outou mitamita. Tou te le iloa ea o se, o se mea faafefete laitiiti e faafefeteina ai le palu gafalaoa uma lava. O le mea lea ia outou faatea ese ai le mea faafefete tuai, ina ia avea outou ma paluga fou, ona ua leai o se mea faafefete, ona ua leai o se mea faafefete ia te outou. Auā foi o Keriso la tatou Paseka ua fasia mo i tatou. Le tautala mai le paluga falaoa ae te ua tuu i ai le mo le falaoa tuai foi le a a tuu la i ai le fefete, e fefete le mea. Tatou te fefete i mea a Satani e faaosooso mai a tatou. Tatou leai ma le Atua. E fefete ai tatou, tatou te maua se tulaga po o le a se mea ua fefete. Ae manaia ia lou alu i le Atua, taitaiina ai mea uma. Manaia le tatou mafuta i le agaga o le Atua e fesoasoani mai ai. O le, o le manaoga lea o le aposetolo. Viia le Alii. Tatou faamalosi mai o tatou iloa atu faamanuiaga le Atua, tatou te manuia ai e le aunoa. Mea fai mai outou faatea ai le mea faafefete tuai. Aveese, e i ai lava le mea faafefete tuai o le faafe, ae ae fefete la ona o le matautia o le Atua. Haleluia, tuu ai sina mea ia te oe le Agaga Paia. Ua ola lou agaga, ua amata ona tupu, e tupu foi. A o le mea faafefete tuai, leaga o le mea taumafai Satani e fao mai ia te outou, mo le mimika, faalialia vale, ioe, Le uiga o le faamaualuga o a ituaiga mea, mea ua look down i le isi tagata ua fefete oe ua maua mea ia te oe. Pau ai lou olaga, maimau ai lou olaga. E ese le manaia, haleluia, o le tatou vaavaai atu i le Alii. Ina ua, ua tuu mai le mea faafefete fou ia te oe le paluga fou. Wow! Praise God. Auā foi o Keriso la tatou Paseka, ua fasia mo i tatou. O le Paseka lea, o le falaoa e le faafefeteina o Keriso. Alo, foliga ngā o Keriso e leai se matagofie pe a e vaai ai. Ke le fia ai le ngā falaoa. Ua faapena. E le se fiafia ia i ona nuu ia Keriso ae mulimuli ane. Haleluia. O ia lava na na tauave a tatou tigā ma o tatou agasala. O lenei, aua tatou te faia le tausamiga ma le mea faafefete tuai. So se taimi tatou te ai ai le tino Keriso, aua e te mimita, aua e te ai tele i le uaina, aua e te ai tele i le meli, ne i te i ua e puai. Faapena molemole o le mea faafete tuai. A, a lea ua ai le mele, aua e te ai tele leaga o le tele o tagata e ai, ai fai, e, lauga, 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 oso le mimika, mea faapea sole, se le lauga a le tagata la o fiu, sole, le matautia o le tagata, sole, se o le tagata ese, ioe, ua mimika ai. A, ese le manaia ae iloa le mea e faamimita ai oe le tagata. Ia e iloa le olataga e mai le Atua. Mea uma ua foaina, ua ou tautala ai, ua ou faamalosi ai, ua tatou faasoa ai, ia e iloa all things from God. Give God the glory, give God the honor. Ia tuu atu ia te ia le Atua Silisili Ese le viiga, o ia ua na tatalaina le olaga sa mate, sa matutu, sa mago. A lea ua faamanuia mai le Atua, viia le Alii. Tatou tutū i le olataga mai le Pray. O lenei, aua tatou te faia le tausamiga ma le mea faafefete tuai. Aua le mea faafefete tuai o le mimita e faatupu e Satani. O le mea mai ia Satani. A ia faia ma le mea e le, a ia faia ma le mea e le faafefeteina, o le loto lelei ma le faamaoni. E vaai la i ai le loto ae faamaualalo ma lelei lava lou loto. Oe o le mea faafete tilotilo i ai, o a mea maua le la faifeau, o a mea maua le la tagata. Se, ioe, pei e inoino i ai tagata ia te oe. Ae a? Ae la e faatupu lou loto olioli e le Atua e te mafuta pea. Se mea tatou te popole ai i le faifai upu mai o tagata. Haleluia. E leai se mea tatou te fai popole ai i le faifai upu ma le faifai tala o tagata. Iva, ua ou tusi atu ia te outou i lau tusi. Aua tou te feoai ma e faitaaga. E le faasino lea i e faitaaga o lenei lalolagi. Atoa ma e matapeapea. E le faasino lea i e faitaaga o lenei lalolagi, atoa ma matapeapea ma e faomea, ma e ifo i tupua. Ana faapea, e ao ina outou o ese atu i le lalolagi. Alo, e le o talanoa mai le Tusi Paia faapea aua tatou te Ou tusi atu, aua tou te feoai ma e faitaaga. Fai mai lea o le fuaiupu le 10, e le faasino lea i e faitaaga o lenei lalolagi. O se tagata faitaaga, leaga na tau atu Iesu i le i le fafine faitaaga i luga o le kalitage i luga o le vai. Ah, tala foi a le, e le i, a o la e talanoa i le faitaaga o le loto. Ae le aveesea fua le feoai atu ka o le mea na e te kālaʻi ai tagata tagata faitaaga. La leai sau kālaʻiga pe a leai se ni tagata faitaaga. La leai sau talaiga pe a leai ni tagata amio faapena a. Tagata faitaaga mai e ifo i tupua. A leai la ni tagata faapena la leai sau talaiga. Lona uiga e tau taave tatou i se mea e leai a ma ni na o le ola e pei o agelu i le lagi. A, leai. O le mea lena e fetoai mai tatou. Manaia le fuaiupu lea. Ua ou tusi atu ia te outou lau tusi, aua tou te feoai ma e faitaaga, faitaaga faaleagaga. Tagata e mafaufau i agaga leaga mo le mea o le alu i le lotu, ae ese lava le mea e ese mai ai tagata ia. Fai mai, e le faasino lea i e faitaaga o lenei lalolagi, atoa ma e matapeapea, aua a lea e le tagoe, a leai ni tagata foi a matapeapea ola i tupe. E fai mea a latou na o tupe, tupe, o le a leai se isi ke tala i ai le mea tau o le matapeapea. Ma e fao mea, ma e ifo i tupua, ana faapea e ao ina outou o ese atu i le lalolagi. Lona uiga ana finagalo le Atua e tatou te e i ai se isi lagi tatou te o e tatou te nonofo i le au faaolaina. Ae le la ua tau mai tatou te o i le lagi ae tatou te o. Pei ia o le nuu, pei ia o Kalepo ma Iosua na toe faafoi a feoai atu ma tagata amio leaga, tagata leaga o le nuu o Isaraelu. Ae a, oka, na sao mai ia i laua i lo la matatau ma lo la anaana i le Atua. Ia, Fuaiupu 11. A o lenei, ua ou tusi atu ia te outou, ai se tasi ua tauusoina ae faitaaga, pe matapeapea, pe ifo i tupua, pe agatele, pe ona, pe faomea, aua lava ne i tou feoai, aua foi tou te aai faatasi ma le o faapea, aua tatou te ola faatasi ma tagata ia e o i le lotu ma tagata fai mai o latou o tagata faaolaina. Ae palapala o latou olaga. Aua tatou te ola ae le mafai ona tuuese i tatou i le mea tatou te o atu ai i tagata ia e faaletonu o latou laga, o tagata tatau tatala i ai. A o tagata ia o lea ua omai i le Atua, omai ia Iesu ae ese le matautia o latou olaga. E leai se tatou mea fai toe pei pea faitalia latou ma lo latou olaga. A o tagata ia e faapea o tagata faomea o a tagata, tatou te aumaia tagata na. A o le tagata lea sa faomea ua foi mai, a lea foi ua toe foi. Fai mai lea o Paulo ia Kalatia, Kalatia, Kalatia mataupu e 2 fuaiupu 18. Afai ou te toe atiae mea na ou faaumatia pe ou te lepetia ona o Keriso, ua ou taua au o le tagata solitulafono. Na ua iloa lelei ia oe o le tagata agasala. Aleluia. Te alu i le lotu, la e te iloa lelei e sale, e uiga leaga ma le faitaaga. A ua e taua oe o le tagata agasala. 12, auā o ia, auā o ia te au ea ona, auā o ia te au ea ona faamasino i e ua i tua. O outou e faamasino i e o i totonu, a o e, a o e i tua, e faamasinoina i latou e le Atua. Tatou te faamasino i tagata ia i totonu, ae tatou te le faamasinoa tagata la i tua. Tele manaia o le Tusi Paia sole. Vaai tagata ia tatou te faamasino i ai, faamasino i tagata la i totonu, ae te le faamasino i tagata. Toe faafofoga mai. Auā o ia te au ea ona faamasino i e ua i tua, o outou e faamasino i e ua i totonu, a o e o i tua e faamasinoina i latou e le Atua. O lenei, oka, oka, oka. Ia faateaina e outou lenā tagata amio leaga ia te outou. Oka le aulelei o le mea lea sole. Tatou te le faamasinoa tagata o le lalolagi la e. Faamasino tagata o le lotu. Tago tagata ia le omai, aleluia, aleluia, Osana, viia oe, ae laku, o le muimui ia, o le aiuuu ia, o le le alofa ia, o le kaumuimui ia. Fai foi a sina lima tago ese o le tagata. Ah. Tagata na tatou te faamasinoa. Haleluia. Praise God. O outou toe faafofoga mai, auā o ia te au ea ona faamasino i e o i tua. O outou e faamasino i e ua i totonu. Tagata i totonu o le lotu. Tagata i totonu o le aiga o le Atua. E amata i le aiga o le Atua le faamasinoga, e le amata mai tagata la i fafo. Amene. Tagata la i fafo, a ou susū ane, tatalo i le Atua Tama, alofa atu i le agaga. Te iloa o se agelu tau o oe, a foi mai ia te oe, manatua lenei tagata i luma o lau ia le Alii. Pe a foi mai lenei aiga ia te oe. A foi o le aiga o mai mai loto ave atu atu faasangatau mai. Ia ituaiga agaga la na tagata na e te faamasino i tagata o mai mai loto ave atu mo faapea pea. La e feofeoai ia faapea feofeoai mole ange ia. A feofeoai le atoatoa ange ia. Tagata na e faamasino o tagata o mai vivii le le fekagisi. A la le ua ese foi le mea ua oo i ai. Fai mai lea o le fuaiupu le 13, a o e o i tua, e faamasinoina i latou e le Atua, o lenei, ia faateaeseina e outou le tagata amio leaga ia te outou. Lea lena tagata amio leaga ia te outou. Manuia mai le Atua lenei taeao. Tagata faapena tatou te vaavaai i ai. Aveese, a o tagata ia e le i oo mai i le Alii, tatou tau valaau ia tama mai tagata e le faaolaina i totonu o le tatou lotu. Aleluia. Viia le Atua ina ia i faamanuiaga a le Atua, ia le pai a le Atua. Ia i le oa o le Atua, ia i le tamaoaiga o le Atua. Ia faamanuia le Atua i lenei taeao. Manava atu le Atua i ana faamanuiaga ia te oe. Haleluia. E te le faamasinoina le lalolagi ma tagata i tatou te tau atu i ai, fai mea ia tatou tatalo i ai mo ia tagata. A o i latou e o i totonu o le aiga o le Atua, tagata na tatou te faamasinoina. Te le faamasinoina le lalolagi, a o tagata na e faamasino e le Atua. O le Atua e faamasino tagata i fafo, tagata i tua, a o tatou, tatou te faamasinoina tagata i totonu. Oka, oka se matautia o le Atua. O ai oe, o ai au ua tuuina mai ia te i tatou le faamasinoga a le Atua. Mea lea ia o tatou anaana i le Atua ma ia o tatou talia Keriso ma le loto faamaualalo e fai o lo tatou Alii ma lo tatou Faaola, ma ia tumau ia te ia le viiga, le faamanu ma le faaneetaga, nei e oo i le faavavau faavavau. Tatou toe maua se isi polokalame matagofie mo le vaiaso fou, tuutuulima le afi i lenei taeao. Haleluia, ia i ai le agalelei o le Atua foi polokalame o lenei aso. Faamalulu atu foi o lenei aso i ai nai tuatuagia, viia le Alii aua le taunuu mai o le matou polokalame, ia pei ona se isi o polokalame ou te agai atu i lenei aso atoa. Ia viia le Alii. Faafetai mo lau tatalo, faafetai mo lou mafuta i lenei taeao ona o Iesu. Faamanuia le Atua lau auauna e tautua ia te oe ma le loto faamaualalo ona o Iesu. Amene.